yawng hpe e Merry Christmas ngu na shawng shakram ai re. Rai na, ya anhte dai ni gaw KBC Japan nawku hpung a Christmas nhtoi hku na i masat let anhte nawku Htingnu hta hkum mara du zup re na, Karai Kasang hpang de sit shang let anhte Yehowa Karai Kasang hpe nawku nga ai aten re. Madu Yesu Hkristu hpe anhte myit masin chyinghka hpaw let, hkap tau hkap hkalum la nga ai ahkying aten rai nga ai. Rai jang, ya anhte Karai Kasang a mungga hpe e matut nna jawm myit mang sa wa lu na matu, program hta anhte ka da sai hte maren, ga baw hku na gaw Christmas ngu ai, hpa rai ta ngu ai i, ndai ga baw hte mungga hpe anhte myit mang sa wa ga. Kaga mi galu galang n tsun sai i, ya ndai anhte Christmas ngu ai hpa rai ta ngu ai kaw e, lam mali hku na tsun mayu hku re. Nambat langai gaw hpa baw rai ta nga yang, Christmas ngu ai hpa rai ta ngu ai hta, Christmas ngu ai gaw tsawra ai ngu ai re. English hku na nga jang gaw, Christmas is love ngu ai re. Christmas is love. Rai jang ya, ndai program kaw anhte ka da ai, 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 8 kaw na 9 hta lawm ai mungga hpe hti na re. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Kasha shingtai Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai lam i, Karai Kasang anhte hpe gade tsawra ai lam hpe shadan dan ai wa re, ngu ai hpe mungga hku nna anhte hpe tsun nga hku re. Rai jang ya, tsawra ai ngu ai hta i, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai ngu ai hpe madung tawn nna anhte myit ra ai, i, madung tawn nna myit ra ai. Rai jang, Karai Kasang anhte hpe hpa majaw tsawra a ta ngu ai hte seng ai hpe n tsun shi yang le i, anhte shinggyim masha ni a myit hte seng ai lam hpe kachyi mi ndai gaw myit mang shangun mayu ai, anhte shinggyim masha ni a tsawra myit le i, lama wa na ga shadawn, sumtsaw garai n lu shi ai mahkawn langai mi hpe kaga shabrang langai mi hku na i, shi garai tsawra ai lam hte seng na wa tsun ai ngu ga. Rai jang, dai shabrang wa gaw myit ma nau n su ai i, chye ma nau n chye myit dai. Bai na, dai wa gaw loi mi ma anya ai bai rai i, rai na, kanu kawa ga hpe mung n madat dai wa rai, re hta n-ga, pyi mu ngu ga le i, n hkru n kaja bungli ni galaw na, lagu nna, masha sat nna, amyu myu le i, n hkru n shawp ai amu ni galaw hkawm nna, htawng hkrat ga nna, htawng kaw na pru wa ai wa bai rai, re la kasha, lama wa na ding re la kasha wa, sumtsaw n lu shi ai numsha hpe, nang hpe ngai grai tsawra ai i, nye tsawra myit hpe nang hkap la ya rit, ngu hku na chye wa tsun yang, shi a tsawra myit hpe dai numsha wa hkap la ya na shadu ai i. Lama wa na le i, ya anhte ya ndai gaw numsha ni, num ni, nu num ni lawm ai, anum ni lawm nga, nanhte hpe dai zawn re wa, grai tsawra ai, nye tsawra myit hpe nang chye na ya rit, hkap la ya rit, ngu nna wa tsun yang, i hkap la lu na ta? Kadai n lu hkap la, kadai n lu hkap la. Hkyindit kabai kau na rai nga i, mayan mahtoi bun kau na rai nga i, nang zawn re wa i ngai hpe tsawra ngu ai hku na i, tsun chyalu re, te hta pau i, kadai mung anhte n lu ningdang na re i, dai hku rai nga. Rai jang, Karai Kasang anhte hpe gade tsawra a ta? Grai tsawra ai. Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra tsawra ai ngu gaw dik mat sai. Dik mat sai. Myit masin yawng, kraw lawang yawng hte tsawra ai lam rai sai. Rai jang, anhte wa grai tsawra si na zawn wa san nna tsawra ai kun? Gai. Anhte myit yu ga. Anhte hkum anhte lai. Anhte grai tsawm na Karai Kasang tsawra ai rai kun? Anhte grai ram na Karai Kasang anhte hpe tsawra ai rai kun? Anhte hpaji grai chye majaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai kun? Anhte grai myit su la ai majaw, Karai Kasang a ga hpe shani shagu madat mara nna asak hkrung nga majaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai rai kun? Bai na, anhte mahtang mung Karai Kasang hpe grai tsawra ai majaw, Karai Kasang mung anhte hpe grai tsawra ai re kun? Ndai myit yu shara rai nga, myit yu shara rai. Dai majaw tsun ai, n hkru n shawp ai hku na, ani anya re na, asak hkrung ai wa tsawra myit hpe anhte n lu hkap la lu ai. Bai tsawra na matu n mai byin ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit gaw, dai tsawra myit hte n bung ai. Dai hpe anhte chye na ra. Anhte gade ram wa ani anya san tim, matsat shabat rai nga tim, mara a majaw htawng she jahkrat ga nga yang, Karai Kasang a ahkyuk htawng kaw alang lang hkrat na ni anhte rai nga ga ai rai tim, sagu zawn lam dam nna, Karai Kasang hpe shingdu tat kau na, tinang myit dai hku, kam ai hku, ra ai hku, shinggyim myit machyu na, asak hkrung nga tim, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai re, ngu ai hpe, dai ni Christmas ngu ai gaw hpa rai ta i, ngu ai ga baw kata kaw, anhte myit yu ra na lam re, myit yu ra na lam re. Dai majaw Karai Kasang a tsawra myit hpe, shinggyim masha a tsawra myit hte n shabung ai. Shinggyim masha ni a tsawra myit hpe gaw, anhte English hku na nga lustful love. Anhte a hkum shan lu sa di sai, shinggyim myit hta machyu ai tsawra myit, dai hku tsun ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit hpe gaw, agape ngu na tsun nga ai, agape tsawra myit re. Agape tsawra myit ngu gaw, hpa baw hpe tsun na ta nga yang, kaga English ga tsin langai mi hku na anhte yu ai shaloi gaw, unconditional love ngu ai re. Unconditional ngu gaw, lama ma a majaw tsawra ai ngu hku n re. Nang tsawm ai majaw, nang n tsawm ai majaw, nang hpaji chye majaw, n chye majaw, matsan dum si na zawn re re majaw, amyu myu le i, ahkye ani baw mu di pyi chit de ahkye hpaw, dai hpe anhte chye na ra. Karai Kasang a tsawra myit gaw, ding re Karai Kasang re. Nang myit n su tim, nang n chye myit tim, Karai Kasang a mungga hpe chye nga ninglen nang n madat mara n hkan nang timung, Karai Kasang hpe nang kabai kau, Karai Kasang hpe nang nyet kau ai, rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai. Dai tsawra myit re, Karai Kasang a tsawra myit gaw dai tsawra myit re. Dai majaw gaw, dai ni anhte Christmas ngu ai hpa rai ta ngu ai gaw, dai zawn re, matsat shabat re, mara lu ai shinggyim masha ni hpe Karai Kasang tsawra ai ngu ai i, kumla hpe madun ai aten re ngu hpe anhte chye na ra ai. Rai jang, ya myit tsun sai, anhte marai langai mi hpe, shabrang langai mi, mahkawn langai mi hpe tsawra ai, ngu na wa tsun ai na, shi mung tinang hpe tsawra na matu mahtai hpyi ai, dai hku rai nga. Dai hte maren Karai Kasang mung anhte hpe hpyi nga ai. Chyum mungga hta hpa baw tsun na ta? Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, nga ai, mungga nga ai. Anhte shada da lachyen lahka n nga sha, hpaji chye ai, n chye ai, amyu myu le i, hpa n sawn taw sha, anhte yawng gaw mara lu ai shinggyim masha ni hkrai re, ngu ai hpe chye na let, shada da tsawra na matu, Yesu hpyi nga, tsun nga ai nhtoi re. Bai ahkyak dik ai, hpa baw re ta? Dai Karai Kasang, Madu Karai Kasang hpe, na a myit masin karaw lawang mahkra, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra u, nga na, Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga nga ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe grai tsawra ai zawn re na, anhte mung Karai Kasang hpe myit masin karaw lawang mahkra hte tsawra let asak hkrung ai ni rai ra ai, ngu ai hpe, anhte nambat langai hku na, Christmas ngu ai hpa rai ta, ngu ai hpe chye na ra na lam re. Nambat lahkawng, Christmas ngu ai gaw hpa baw re ta? Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 kaw na 8 ndai hpe hti na ya, an program mai sawng kaw lawm ai. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga, shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga na, shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Shing rai, masha gawng shingyan lang let, shi hkum hpe shi shagrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai, gaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Dai gaw, ahkyak ai ga si gaw hpa baw re ta? Shi hkum hpe shi shagrit kau nna, ngu ai ga si re. Dai majaw Christmas ngu gaw, English hku na nga jang gaw, humble, shagrit shanem ai, ngu ai lachyum re. Yesu Hkristu, Karai Kasang a Kasha, masum rai tim langai she re ai Karai Kasang, sumsing tingnyang hta ningngai nga ai Karai Kasang, Karai a Kasha, shi rai nga ai. Rai timung, shi grai tsawra ai, mara lu ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, grit nem ai shinggyim hkumhkrang hpe sa dagraw hkam la ai Karai Kasang re. Shi hkum hpe shi shagrit kau ai. Ndai re. Tsun mayu gaw, ngai ngu ai myit hpe agrawp kau ai. Shing rai, ngai ngu ai myit hpe, wa yawng a htum pa kaw tawn kau ai. Nambat langai kaw n tawn ai, wa jahtum kaw tawn ai, dai hku rai nga. Dai hpe dai ni anhte chye ra ai. Christmas ngu gaw shagrit shanem ai rai. Karai Kasang, Yesu Hkristu, shagrit shanem ai myit hte sha n rai yang, dai ni anhte mara lu ai shinggyim masha ni, yubak a shabrai htani htana hten bya si ai ngarai kaw na kadai mung n lawt lu ai, ndai hpe anhte chye na ra. Dai majaw, Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga, ngu ai tsun ai mungga, anhte hpe majoi tsun ai mungga n re ai. Madu Yesu Hkristu, ngai ngu ai myit hpe agrawp kau ai i, wa htum pa kaw tawn kau nna, grit nem dik ai anhte shinggyim hkumhkrang hkam la ai, shagrit shanem ai. Dai zawn, dai ni anhte shinggyim masha ni, tinang a hkum hpe tinang shagrit kau ai lam n nga jang, Yesu hpe ngai grai kam nngai nga hkum wa tsun alaga re. Yesu hpe ngai grai tsawra ai nga hkum wa tsun alaga re dai, masu ai sha re. Dai hpe anhte chye ra. Rai timung, anhte shinggyim masha ni grai rai dum ai, chye dum ai, hkyik dum ai, tsawm dum ai, lu dum ai. Ndai de garai n du shayang, n sa wa shayang, Myen mung kaw na salang ni tsun ga, na ga, Japan ni grai lu ai re lu, nga hku rai nga, Japan ni grai lu ai. Gumwai hku na tsun ai le, Japan ni grai lu ai nga gaw, anhte mung she n lawm nga a dawng, nanhte mung she n lawm nga a dawng. Hpa baw lu kun yawng maw n chye i, shi tsun mayu gaw, ja gumhpraw grai lu ai, ngu hku tsun mayu sam ai. Dai majaw, ndai ni wa, hpa hpe hpa zawn nau n nawn re baw, re lu nga i, nang mungga wa tsun yang sadi ra nga, tsun shadum dat ai lam nga. Dai majaw, myit yu ga, ngai ngu ai myit hte asak hkrung ai, shagrit shanam ai myit hte asak n hkrung ai nga jang, Karai Kasang hte hkrum lu na matu hkum tsun. Anhte shinggyim masha sha shada da hkrum hkrum rai lu na matu n mai byin ai. I rai, wora wa mung rai dum ai, ngai mung rai dum ai, i rai, shi mung rai dum ai, ngai mung rai dum ai nga jang gaw, shada pyi n mai yu hkat mat sai gaw, i, hkrum hkat na matu hkum tsun sanu, i, arau magam jam galaw na matu hkum tsun sanu, n mai byin sai. Ai ding re re, i, Karai Kasang shagrit shanam ai majaw, matsat shabat re mara lu ai shinggyim masha hte Karai Kasang bai hkrum lu ai, hkrum rai lu ai. Ai dai majaw anhte chye na ra ai. Christmas ngu gaw shagrit shanem kau ra ai, ngu ai hpe sharin ya lam re, i, sharin ya lam re. Dai majaw, anhte KBC Japan nawku hpung masha ni ya, dai ni ndai lamang hta shang lawm nga ai ni, tinang a hkum hpe shagrit kau ga, ngai ngu ai i, nga ngu ai atta ma na, ndai zati sik rai nga ai, shinggyim myit rai nga ai, dai hpe sat kau ga, agrawp kau ga, waw, jahtum kaw tawn kau ga, rai jang, anhte shada da grai ngwi pyaw ai hku na, kahkyin gumdin let, tsawra magep ai hte anhte nga pra lu na re, ngu na tsun mayu ai. Nambat masum, Luka daw kaba 23 kaji 42 hpe hti na re. Luka daw kaba 23 kaji 42. Shing nga nhtawm, shi gaw, "Yesu e, nang na a mungdan hta du wa yang, ngai e dum rit law," ngu nna hpyi wu ai. Ndai kadai hpe kadai wa hpyi nem ai ga re ta, anhte chye ai. Yesu Hkristu wudang hta jen hkam nna si wa hkyen ai aten, shi hte arau, lapai lahkra hta mung damya lahkawng jen hkam taw nga aten, lapai de na damya wa gaw Yesu hpe naw jahpoi ai, lahkra de na damya wa gaw shi mara shi myit dum nna, Yesu gaw hpa mara n lu ai, si ra she re ngu hpe atsawm chye na, atsawm chye na wa shi, myit yu, myit yu rai chye na wa, Yesu si hkam ai ngu gaw, nye matu she rai nga ngu hpe chye na wa, dai gaw Yesu hpe shi hpyi nem ai ga rai nga, Yesu hpe shi hpyi nem ai. Ndai ga hta, ndai hpyi nem ai ga hta mahta nna anhte Christmas ngu ai hpa re ta, ngu ai hpe myit yu shaloi gaw, Christmas ngu gaw mara dat ya ai lam re. Damya wa dai hku hpyi nem dat ai hte Yesu hpa baw tsun a ta? Nang dai ni jang ngai hte arau Hparadisu kaw re, dai hku tsun ai. Dai ni jang, ya jang, dai hku tsun nga. Rai jang, Christmas ngu gaw, anhte shinggyim masha yawng a yubak mara hpe dat kau ya na matu, Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw hkam la ai aten ladaw rai nga. Rai jang, Yesu Hkristu wa sa wa nna, wudang hta e nli nkri hkam, si hkam nna, si ai kaw na bai hkrung rawt ai hte kalang ta automatic anhte a mara ni hpe kashin kau ya, dat kau ya, dai hku re i? No, dai hku n re, dai hpe anhte chye na ra, dai hpe chye na ra. Yawhan daw kaba 3 kaji 16 hta tsun da ai. Kasha shingtai hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau gaw, du hkra mungkan ga hpe tsawra ai, kamsham ai lam nga ra. Kamsham ai lam. Rai jang, kamsham ai ngu ai hta, magam bungli ngu ai mung, naw, lawm ra ai ngu ai hpe Yaku gaw bai tsun tawn ta. Dai hku tsun ta. Rai jang ya, ndai kaw ngai madung tawn nna tsun mayu gaw hpa baw re ta nga yang, makam masham ngu ai hta, nang myit malai ngu ai lawm ra. Myit malai ngu ai lawm ra. Ya, wa rem brang a lam anhte chye i, wa rem brang a lam. Wa rem brang wa hku na, shi lu la mai ai shi a amoi i, jau gumhpraw mahkra hpe kawa kaw na hpyi la nna shi pru mat wa. Sumsan de du ma wa, shi kam ai hku, ra ai hku, asak hkrung, mi gaw kawa shinggyip, shingnip kata npu kaw nga shaloi gaw, kawa daru ai, hta ai, lam matsun ai, hpaji jaw shi n madat ai. Kawa shi hpe tsawra nna tsun ai ngu hpe shi n chye na, dai kaw na shi lu la mai sutgan amoi nip mahkra la na shi pru mat wa na shi kam ai hku asak hkrung ai, jahtum e gaw, mu mahkra jai shama kau rai na gaw, wa rem sha ra hku rai ra mat ai. Wa shat pyi gaw hta sha ra na madang de du mat ai. Shaloi shi bai myit yu, myit yu, myit yu rai na i, nye wa a nta kaw she ren gaw, ngai ndai hku n nga ra na re. Shi myit malai wa, kawa tsawra myit hpe shi bai chye na wa, chye na wa na, hpa mi rai rai, wa kaw ngai wa sa na re. Myit malai lu let, kawa hpang de shi tung tung bai nhtang wa, bai nhtang wa, kawa tsawra myit hpe shi atsawm sha chye na mat ai. Kawa hpe kam let asak hkrung ai, kawa a shingnip shingna npu hta nga ai ngu gaw grai shim lum ai ngu hpe shi chye na let, kawa hpang de shi myit malai hte bai wa. Shaloi kawa gaw grai kabu ai hte, kasha hpe hkap ahpum la nna, bu hpun palawng nnan ni, jarai ni bai kayawp ya re na i, shi hpe hkap tau la nna, poi kaba galaw ai, nga i, anhte wa rem brang a lam hte seng na hti yu jang, anhte ndai hku mu lu ai. Shaloi gaw, ndai gaw tsun mayu ai. Karai Kasang anhte a mara hpe dat ya na matu yu sa ai, ngu gaw Christmas rai sai. Rai timung, anhte shinggyim masha maga hku na galaw ra ai bungli nga ai. Anhte shut shai tawt lai kau wa, anhte a arawn alai, anhte a sat lawat, dai lam hte seng ai ni hpe bai myit yu myit yu na, myit na wa rem brang zawn rai na i, anhte myit dum myit hprang let, myit malai majing lu nna, dai Karai Kasang hpang de tung tung anhte bai nhtang kayin wa na, Karai Kasang a up hkang ai hpe anhte hkam la na, ndai lam ra ai. Dai lam n lawm jang chyawm gaw, forgiveness ngu ai mara dat ya lam n nga na re. Lai wa sai bat ni hta ngai tsun ga ai. Karai Kasang a chyeju ngu gaw cheap grace n re ai, paw paw pye pye re ai chyeju n re ai, manu dan dik ai, hpa hte mung galai n lu ai chyeju re. Karai Kasang a tsawra myit mung dai re, dai hpe anhte chye na ra ai. Dai hpe chye na ra ai. Dai majaw gaw, ya, anhte mara dat ya ai, ngu ai hpe hkam la lu na matu, dai ni anhte myit malai hte makam hte Karai Kasang hpang de bai kayin wa ra na lam nga nga ai. Rai jang, kaga anhte myit yu na mungga ni nga ai. Shinggyim masha shada da a mara hpe dinghta ga ntsa e n dat ya jang, sumsing mungdan hta mung n dat ya na nga ai. Ga nga ai, mungga nga ai, ndai hpe ma anhte myit dum ra ai. Rai jang, Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung yaw raw kau ya rit, nga na, hpyi shangun ai Yesu Hkristu gaw, sharin ya, gara hku akyu hpyi na ngu hpe sharin ya gaw dai lawm ai. mara dat ya ai lam hpe nang shawng hpang ra ai, ngu ai hpe tsun ai lam re. Manang wa a mara, manang wa a gawng kya lam, manang wa a shut ai lam, manang wa n hkum tsup ai lam hte seng ai hpe sha myit nna, manang wa a mara hpe gyit hkang tawn da nna, matsing tawn da nna, mara n dat ya ai nga jang, na a mara, nye a mara hpe mung Karai Kasang n dat ya, ndai hpe anhte chye na ra ai. Ndai hpe anhte chye na ra ai. Dai majaw gaw, mara dat ya ai, ngu ai Christmas a lachyum hpe anhte chye na let, shada da mara hpe dat kau ya ga, dat kau ya ga. Anhte a mara hpe Karai Kasang dat ya na re, shaloi Karai Kasang anhte a matu lajang da ai chyeju hpe anhte hkam la na re, ngu na tsun mayu ai. Jahtum, Christmas ngu ai hpa re ta? Roma daw kaba 5 kaji 10, ndai mungga program hta ka da ai. Kaning rai nme law, anhte hpyen ni naw rai nga ga yang, shi a kasha a si hkam ai a majaw, anhte Karai Kasang hte htinglu htinglai ai hkrum lu saga ai rai yang gaw, htinglu htinglai hkam la ngut jang, shi a asak sumdam hta e anhte hkye hkrang la ai grau nna hkrum na ga ai. Ya ndai gaw hpa baw hpe tsun yu ta nga yang, Christmas ngu ai gaw, bai kahkyin gumden ai lam re, ngu ai lachyum hpe tsun ai. English hku na gaw, Christmas is reunion, ndai re. Ya, Christmas ngu ai ga si hte seng ai hpe magam gun ni grai lang tsun sai i, Christ ngu gaw Christ hpe tsun ai, Yesu Hkristu hpe tsun ai. Mass ngu gaw, masha wunawng wuwa, shinggyim masha mahkra hpe tsun ai. Christmas aten gaw Karai Kasang hte shinggyim masha hkrum ai aten re, ndai hku rai nga ai. Karai Kasang gaw mara lu ai shinggyim masha ni hte hkrum bai rai lu na matu, sa wa ai aten re, ndai hpe anhte chye ra ai. Rai jang, shatawng shada lam nga ai. Karai Kasang hte mara lu ai shinggyim masha bai hkrum lu na matu, dai hpe shatawng shada hta n-ga, shinggyim masha shada da hkrum rai lu na matu, Karai Kasang dai hpe shatawng shada re. Dai gaw anhte myit yu ra na lam ni law law naw nga ai. Yesu Hkristu tsun ai, na a htingbu wa hpe, na a hkum hte maren tsawra u, nga tsun ai ga. Ndai ga gaw, Karai Kasang hpe na a myit masin karaw lawang mahkra hte tsawra ai, tsawra nga u, ngu ai hte maren sha re. Dai hpe tsun da. Dai hta n-ga, na a hpyen wa hpe tsawra u. Ndai hku bai tsun da, ndai hku bai tsun da. Nga jang gaw, na a hpyen wa, nang hpe hpyen ai wa, nang hpe n hkru n kaja hku na myit ai wa, dai wa hpe anhte shinggyim myit hku nga jang gaw, bai matai htang na myit chyalu re, n re ni? Tinang hpe n jaw n ngang ai hku na jahpoi jahpyak, shatan nhkan, wa shut taw nga wa hpe anhte gade lang mara dat ya lu na, shinggyim masha rai ma, nang masum nang rai sai yaw, nga baw ni anhte tsun ai le i? Ndai lang rai jang gaw, ngai n dat ya sai yaw, ngai yaw sa na yaw, nga hku, shinggyim masha ni grai chye tsun ai gaw. Dai hku rai nga ai. Yesu gaw anhte a lam hpe chye. Mara dat ya pyi gaw, 70 lang nga i, tsun da gaw, na a hpyen wa hpe pyi nang tsawra u nga bai tsun da nga jang gaw, dik mat sai le. Dik mat sai. Dai ni mahkra gaw, anhte shinggyim wuhpung wuhpawng kata hta, ahpyen ngu ai n nga mat na hku, Yesu gaw dai hpe lajang ai. Mara dat ya na hte seng ai hpe mung tsun da sai. Shi mung nye mara dat ya, ngai mung shi a mara dat ya, ngai mung shi hpe tsawra, shi mung ngai hpe tsawra, Karai Kasang hpe tsawra ai myit, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai myit ngu ai, agape tsawra ai myit hte shada tsawra hkat re na nga jang gaw, anhte n hkrum lu na lam n nga sai le, n hkrum lu na lam n nga sai. Grai tsawra magep kap ai hku na anhte, hku hku hkau hkau, pu pu le le re hku na anhte hkrum zup kanawn mazum, hkrai simsa ai, ngwi pyaw ai hku na, asak hkrung nga pra lu na, chyeju anhte lu la na re. Christmas ngu gaw dai chyeju hkam la shangun mayu ai majaw, Karai Kasang e lajang dat ai lam re, ngu ai hpe anhte chye na ra ai. Dai majaw, dai ni mungga hpe madat hkam la nga anhte tsawra ai Hkristu hta hpunau ni, kamsham ai hpung masha ni mahkra, Christmas ngu ai hpa rai ta ngu ai hpe anhte tinang hkum tinang mung san yu ga. Christmas ngu gaw tsawra ai ngu ai re, Christmas ngu gaw shagrit shanem ai ngu ai re, Christmas ngu gaw mara dat kau ya na anhte shada da hkrum ai lam re, Karai Kasang hte mung anhte bai hkrum ai lam re ngu ai hpe chye na let, mungga hta madi madun, matsun madun tawn ai hte maren, anhte matut na chyeju shakawn ai asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na, nai ram mungga hte tsun let n-gun jaw hpung dim ai re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.